Bismillahirrahmanirrahim. Allah tabaraka wa ta'ala na irakpa ni'amat singsi manungdagi thoidok hendok na matik magul lairaba ni'amat madude aikoigi nakong sini nakong asina taraktaba matamda aikoi yamna awabu oigani amadi masigi zariyadagi aikoigi dunyawi kam kaya so Allah na asan oihanbiri hairiba nakong asigi anaba makhan kayagi aikoina mamangdasu khangkhre amadi nakong chiknabagi dua aikoina mamangda khangkhre kanagumbana nakong chiknabagi dua engdriba tarabasu khangdriba taragasu mathakta aibatanda nambiraga nakong chiknabagi dua khangbiba yagani amadi nakong tathiba na tathiba yamna na tagandaba haibadi na taba watpagi duasu aikoina mamangda khangkhre si kanagumbana khanghaudaba yenghaudaba taragasu mathakta aibatanda changaga na hena taningaigi duadusu khangminnasi aduga ngasi hujik aikoina khangminnagadoriba dua sidi nakongdagi machum taba nakong machum tabagi duani masi yamna kanaba duani sigi damakta aikoi dua ani khangminasi dua ani mak asi amakta tapunna tawgadam nate ani sigi manungdagi aikoina khitang lai na khanba ama maduda amal tawba inshallah amma da amal tawrasu natra amda amal tawrasu ani mak yamna kanaba amalni Dudi ahan ba asidi kanagumba miyama nakongdagi machum tare nakong machum taba taragadi sure ala haibadi sabbih isma rabbikal a'la koi Quran gi sabbih isma rabbikal a'la surat to solaga ahum lak solaga nakongda ti ahum lak solaga nakongda kamsan biba tarabadi inshallah nakongdagi machum tabadu Allah na fahanbigani ani suba amal asina kanagum mimma manakong machum tare adu oiba taragadi hairiba ayat asi aikoina solaga manakongda kamsan biba tarabadi inshallah Allah na mahaki nakongdagi machum tarakpa adu fahanbigani ayat adudi law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هاي ربا ayat karima sing asi khoina solaga kamsan biba tarabasu Allah na nakonggi machum taba adu soidana fahanbigani Allah na ikoi khuding mag hendok thidok na amal tobungam magi pangal pina bibo isanu amin